Şimdi İsrail evet yerleşim yerlerini harap ediyor savaş uçaklarıyla, Gazze üzerinde tanklarıyla ve elindeki bütün savaş makineleriyle. Ama aynı zamanda şu tespiti de yapmak durumundayız. Geçen seneden bu yana Hizbullah ve Hamas adına değer üreten ya da onlar için önemli olan isimlerin birçoğunu başarılı suikastleriyle de öldürdü. Ki Haniye sanırım bir dönüm noktasıydı Hamas için. Devamında onun yerine geçenleri de, öncesinde yerine geçebilecekleri de daha öncesinde bulundukları noktalarda istihbarat ağıyla ya da ağır bombardımanla tesadüfen de olabilecek yerler olabilir Gazze üzerinde, bunu söyleyebiliriz. Ama özellikle Beyrut'taki nokta atışlar, yine Lübnan'ın farklı yerlerindeki nokta atışlarla da hem Hizbullah'la görüşme halindeki Hamas üyeleri, belki orada saklanan Hamas üyeleri ve Hizbullahçıları ortadan kaldırdığını söyleyebiliriz. Şimdi tarihlerde sıralamayı kaçırarak gideceğiz ama zaten Haniye sanırım bu işte açıkçası Hamas'ın da sivil kanadını temsil etmesi anlamında Hamas adına dönüm noktasıydı. 31 Temmuz tarihi o anlamda önemliydi bu yıl. Seyit Rıza Müsavi, o da 2023 Aralık ayında Suriye'de, Şam'da öldürülmüştü. Aslında bu suikastler zincirinin onunla başladığı tespitini yapmak yanlış olmayacak. Önemli bir isimdi. Gelelim yine Nisan 2024'te İran'da Suriye konsolosluğuna saldırdı. O konsolosluğun içinde de 5 devrim muhafızı komutanını öldürdü İsrail. Onu da söyleyelim. Hemen Salih Aruri 2 Ocak 2024'te yine Hamas için en önemli isimlerden biriydi. Yaşasa belki bugün ismi daha üst mertebede Hamas için olacak isimlerden biriydi. Gelelim bu hafta İbrahim Akil 20 Eylül tarihi itibariyle Lübnan'a düzenlenen Beyrut'taki saldırılarda öldürülen isimdi. 4 gün önceydi bu saldırı ve Fuat Şükrü aslında Haniye ile birkaç saat aralıkla 30 Temmuz'un son saatlerinde Fuat Şükrü, ilk saatlerinde de Haniye öldürülmüştü İsrail tarafından. Fuat Şükrü de Hizbullah için en üst komuta kademesinde yer alan isimlerden biriydi. Gelelim yine 4 gün öncesinde Ahmet Mahmut Vehbi. O da Hamas için önemli isimlerden biri. O da yine Lübnan Beyrut'taki saldırıda öldürüldü. Alt sıraya geldiğimizde yine daha eski tarihlerde ama bugün itibariyle hani komuta kademesi diyebileceğimiz, yönetim kademesi diyebileceğimiz hem Hizbullah hem de Hamas adına İsrail'in yaptığı operasyonların başarılı sonuçları ortaya çıkıyor. Nusayrat mülteci kampında 19 Mart 2024'te Mervan İsa, Han Yunus'ta Gazze'de 13 Temmuz 2024'te de Muhammed Deif, yani Hamas adına önemli isimler öldürülmüştü. Lübnan'da yine 8 Ocak'ta Vissam Et-Tavil ve 3 Temmuz 2024'te Sur şehrinde Lübnan'ın Muhammed Nimet Nasır öldürülmüştü İsrail tarafından. İsimler bizim için çok tanıdık değil. Hani Haniye dışındakileri en azından ölene kadar ben tanımıyordum. Ama bu iki örgüt adına üst safhalarda yer alan, belki üstten bir eksilme olduğunda yerlerine geçebilecek olanları da bir listeden çıkarıyor İsrail. Hani Hizbullah şimdi gel diyor güneyine Lübnan'ın, ama acaba soru işareti bu var anladığım kadarıyla. Acaba Hizbullah böyle bir direnişi daha önce galip geldiği savaşın bir benzerini eğer İsrail kara operasyonu yaparsa karşılayabilir mi soruları da bu saldırılarla birlikte de ortaya çıkmış oluyor.